Abaholi bendabuko esifundazweni i-Eastern Cape sebenxuse iminyango eyahlukene ukuthi isungule imikhankaso yokufundisa ngokubhebhetheka kwegciwane i-corona ey'ndaweni zasemakhaya kulesifundazwe. Labaholi bathi imicimbi yesintu ezobe isingethwe ey'ndaweni ezahlukene izoqashwa ngeso elibukhali ukuze kuhanjisane nesiphakamiso sikamengameli wezwe sokuthi kwenziwe izaba zokunqanda ukubhebhetheka kwaleli gciwane. Abantu basezilalini bakholelwa ekwenzeni imicimbi yesintu, ngakumbi imigidi. Kule migidi kuvunywa ingoma, kuyaxhentswa, kukwajikelezwa nebhekile yotywala, nto leyo ithetha ukuba intsholongwane yecorona ingahamba ngokukhawuleza. Kuyiyo loo nto iinkosi zomthonyama zifuna kufundiswa abantu ngesi sifo. Sithi ke thina kuminister wethu apha ephondweni kufuneka kuqwalaselwe kakhulu kulo mcimbi, enzela uba yamakomkhulu kuthunyelwe zonke ezi zifonyo zokokuba zikhusele abantu nabantwana bakomkhulu, enzela uba wonke umntu xa efika komkhulu bakhuseleke bona abakomkhulu. Abahlali basezilalini banoloyiko olungummangaliso. Esi sifo siyasoyika, sinoloyiko ngaso kakhulu kakhulu. Zihlele ezitendini, siyathengisa apha ezitendini, ngosinoloyiko, asazi noba singazincedakala njani. Besicela iinto zokusikhusela, ukwazi uba sivale apha emilonyeni, ikwazi uba nomntu ophefumlayo umphefumlo wakhe ungezi ngakum. Ezinye iinkosi sele zivakalise ukuba zizawusebenzisana nesebe lezempilo ukuhambisa ulwazi ngokhuseleko lesi sifo. Uba basinike into zokuphefumla, sikwazi ukuba sihlambise izandla, basincedise ngezinto zonke esifuna ukuncediswa ngazo, kuba siyayazi into yoba ukubuya kwabantu besuka eRhawutini nakwipasika, beze epasikeni, siyangena esi sifo. Ukungena kwaso sizongena ngamandla, siyasazi. Abantu abangenalwazi ezilalini bangamaxhoba okusuleleka ukuba imigidi, kuquka imingcwabo kunye nemitshato, iqhubeka ngaphandle kokujonga imiqathango yokuthintela esi sifo. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eLibode.